I forgot to text you so you can do my toes. Do your toes? Yeah. Hi. Nyanc orv, nyanc hnyouv orv naaic. Orv, hiuv dungz orv. Dungz orv. Gaax bung maaih hiuv dungz nyei oc. Maaih nyei, mbuo mingh buonv daaih. Kuv nyei hnangv, hnangv jiex bung nor. Leiz mv go nyei. I don't know. That's my dad's. Oh, then why did Grandpa say? You sit on it, Miko. Did Grandpa, this is, just turn. Some chocolate there, huh? Take some, try some. Looks good though. Jangx horngc oc. Look just right, you know, like. Better. Naaic gaax mong gaax, gaax buo. Naaic maaih duqv last week njiec discount doh maaiz daaih. Bun yaac gaam aqv. Maaih nyanc maaih nun mi'aqv, maaih nun gaam haic, lorz nor paaix nor maeqv daaih. Naaiv. Yie maaiz daaih, yie maaiz i norm lorqc, norm mbaaix ndaangc norm gaam hoc. Maaih nzauv yaac ok nyei lorqc, อดกินวันนี้ Maiv kamh mbuonv yaac maaih. Maiv kamh mbuonv, naaiv sux mienh gorngv meih maaih nor niaa. Zorqv daaih. Orv, kuv dorn naaiv. Hnangv nor naaiv, yie ฝรั่ง nyei. Yie lorqc bun mbuo naaiv, yie gauh haah. Yie laangh dorngx naaiv. So can you turn that off? Pretend I don't even know. I already called them. They said they're on the way. No, yeah, 30 minutes ago. Well, no, they're gonna attack. I mean, you have to call them. No, we jangx jienv lorqc. My dad call and say, "Hurry up, hurry up." Janx zorqv deix parking lot huaang zaang zaang nyei. No. I wish. What do you want us waterproof to be? Haiz lorqc, mv baac maaih jienv ninh, gorngv ninh ga'naaiv. Camv hnyangx rep laaix gorngv daaih dorh naaiv daaih. Yie zungv dorh jauv ipv daaih dorh hnyouv, hnyouv orv maaih nzengc wuov hiuv duqv maaih. No, no, I never seen it. No, I've only seen it in the All I see at Walmart. Jaa-ndaatv jaa-sui. Jai camv gorx camv ga'haaix. So what do you want to do?